Estamos viendo la nube de humo que hicieron acá los pibes. Miren, métanse. Sí, yo no hice nada, rata. Métanse acá, loco. Oh, se está yendo toda la mierda. Rata, el culpable y todo. Casa de fuego, loco. Qué aranda. Miren el fuego, loco. Nos vamos a meter entre fuego. Si malo allá en la esquina, boludo. Se ve más pena. Va para lo de la mano, guacho. Miren el humo, loco. Estos pibes, loco, no se pueden ni... Mirá, guacho. Estamos fumando, loco. Llamá a los bomberos, loco. Llamá a los bomberos. Que me están quemando. Llamá a los bomberos, 915, ¿cuál es? El 011 15 55 53 52 57. Bueno, Me rompo un culo, Beto. Llamalo, decirle que venga. Y que Beto está acá haciendo... Vamos a tomar una copa. Haciendo maldad. Bien light y humilde. Sí. Miren, el humo.